Aschi gleiti sco ch'in stemprau a vents ch'ein pli sperts che 117,7 kilometers all'ura vala el sco orcan. Aschia era quei ter Burglind quest'jamna cun mesiraziuns maximalas da bunamein 200 kilometers per ura. Egl atun d'unviern ei quei normal che sai inaga in stemprau pli ferm cheu en Europa. Els neschen cu che vents freids dil pol da nord vegnan ensemen cun aria caulda digl equator. Huricans drovan, buc sco orcans, la mar per nescher. Dad els datti oravontut dall'America del Nord. Il davos onn ei dau sis grevs da quels, per exempel il Hurricane Harvey. Aschi gleiti sco ch'els toccan silla tiara perdan els lur forza, mo dumognan tuttina da caschunar gronds donns. Bia pli gronds che ch'in orcan savess caschunar. Ell'Asia del Nord datti era huricans, els han denton num leu taifuns, aschia quei capeta silla vart sid del mund numnans quei ciclons. A lu datti aunc tornados, e quels oravontut enconuschents ord l'America, mo i sa è da quels all'Europa. Quels neschen sch'in stemprau se fuorma sur aria caulda. Contrari als huricans drovan els denton negina mar per nescher.